non d'un percipiunto, non è? Ah, bene, Piatusunta Lawrence. Quid? devevo ego venire a per Ah, l'Italia. sai, il cuoque moxerunt calores. Tu mi vedisti, ecco il cuoque. I deser, Cum perché non afficio in ora cost? lugia, pessime me avio. Ida, non, ser omnes pessime haben praeter noemia. Omnes. Il cuoque patitur allurgia? Non, ila non patitur Ah, non lurgest. patitur. Parentes, etiam fibi. Etiam fibi, ja. Ergo, noemi est exceptio, exceptio, Ita, nes famiglia quiu mia, cur est sed. una che non ha ficiato un roc morbo. Cum ego Domina non pur habebam me... lurgia, ida habuit. Itane? Ita, quod frutasse nove manus habebatet, ego nunquam solebam habere a lurgia. Ergo, quodam tempore abuit, sed nunc... Iam Frutasse non mox habebi. patitur. Ah, mox habebit. Frutasse. Sumitene medicamenta? Medicamia? Ego non sum si. Mater Non sum sei sì. sit. Mater Ego dixitse ante duo dies. pessime omnium habere. Vita. Sed domi exempli gratia mater patitur hoc sor Pater etiam. alquantulum pater non. Anno Christi Et domo mea. apud me, no, mea, de familiaribus meis. Ma mater mea patitur sor minus frater non d'un fere dixerim, et pater non. Ego Ah, vero. pater. No, ille bene se abit. Gaudio eius ea causa, proeo, Ergo, tu essi quid pater non è. ego no, ego aficior, pater bene se abit, nunquam ficitur, ego vero Ah, ergo, patio. dicis, convenient ad urgia, ire non afficietur. Nulla modo. Tu non vola. Ah. Quid facciamo? Sagitur de sanguine, ut credo. Portase Sunt ire qui. nepente. Dare aliquid sanguinis mihi. Fortasse non qua, non est ius dem generis. Sed sunt morbi qui ereditate accipiuntur, no? Ergo, ut videtur accepi, ego saltem accepi amatre. Qui a pater non afficitur. Bene, et ergo ego pessime quod cebi et Abut amatere et roque patre. in teta Utroque fatita. ergo nunc bis. Duplicem allurgiam abes. Ed in Allurgiam duplo maiorem. tube maior nita. Ed in nescio quid libri mei debebunt fati. Ah, itac! Ed in Ita, cresti. augetur. Augetur. Erit allergia totius orbis, allurgia totius orbis terrarum. Ida, dein explodiunt oculi quod nimis sunt turgi. Ita. Sed, fortasse in hoc carmine quod lecturi sumus oculi ovidi erunt turgidi, fortasse, certus non sum, sed, che non omnia memini, sed de preteto carmine, iam per epistulas inter nos dictum est, ergo totam paraphrasim, leggemus proxima settimana, non è? Perfectam. Ida, ida. Ergo, prestat incipere novum, Carmen, quod est Carmen undecimum, terzi libri, consentisne? Ida, consentio. Longusculum, sed ut credo facilius, praeterito Carmine. Ergo, quid in incipias leggere, Josias? Quo nolo, non, incipio. Si quis es, insultes qui casibus improbe nostris, meque reum dempto fine cruentus agas, natus es escopulis et pastus lacte ferino, et dicam silice spectus habere tuum. Quis gradus ulterior, quos ei tua porrigat ira, restat? Quidve mei scernis habesse malis? Barbara metellus et inhospitalit raponti, cumque suo borea Maenalis ursa videt. Maenalis, ut credo. Maenalis. Nulla mihi cum gente fera cum mercia linguae. Omnia sulicitis sunt loca plena metus.
Utque fugats avidis cervus deprensus abursis, cinctave montanis, ut pavet agna lupis. Sic ego beligeris, sic ego beligeris agentibus undique saeptus tereor. Undique saeptus tereor. Hoste meum paene premente latus. Consiste qui, eh? Ti vi molesto questo, molto a leggere. Ita quod ita. Ebbene, vidiamus os versus quos legisti. Ergo, in libro tuo scriptum est si quis es, non è? Ita. In meo quisquis es. Non ita multum mutatur sensus. Si quis es, dubitamus, non è? Utrum aliquis sit, si quis es. Quis quis es, non dubitamus. Affirmamus, ita, non dubitamus, affirmamus aliquem esse, non è? Ita. Sed, carmen idem manet, non, deve non mutato sensus, ergo. Si quis es, si ve, quis quis es, qui insultes casibus improbe nostris, insultare, mi ministino al vocabulum, sia? Minime. Insultare. Coniungitur cum caso dativo. Sicut in versibus nostris, non è? Insultes, qui insultes casibus nostris. Significat deridere. Bene. Deridere. Ergo, si quis es, qui insultes, qui derideas, casus nostros. Quos ego passus sum. Improbe, es casus? Es casus vocativus. Ita, improbe, et me reum dempto fine quentus agas, natus esse scopulis bene. Ergo, qui me est? Locitur de se. Ita, ita, e dicit, qui agas me reum, qui cruentus agas me reum dempto fine. Qui me cruentus agas, id est qui crudeliter, no? Cruentus ex cruore, sanguine, ergo quadam crudelitate, no? Agas reum, accuses me. Reus est vir homo qui accusatur, nonne? Ita. Ergo me agas tu cruentus adectivum crudelis ferus, me accuses dempto fine. Sine fine, sine ullo fine, identidem, Ita. Me accusas. Ergo tu, si quis est, natus est unde, ubi natus est. Vel unde. Dic natus est in scopulis, et passus... Vel escopulis, tu qui dabes in scopulis? No, escopulis. Escopulis, ita. Qui sunt scopulus, quid est? Esempli gratia sunt... magni saxi apud Rome Ritima. Magna saxi, ita, scopulus, ita. Recte dicis, sunt magni lapis saxi. Ubi merea caput et manus pallidus finxit fratrum. Ita, ita, ita. Fulcre. No, merea. Et lacte ferino. Ita. Ergo natus esse scopulis et pastus. Pastus ex quo vocabulo. Ego scio tescire, qui est in famiglia romana. Pastus, ah, sed non omnia in familia romana scio. Ah. Ire debeo, sed, O tempora, omores. Hic tamen vivit, timmo etiam in senatum venit, fit publici consili, pascere. Era Cicero, che era Torazio in Catilinam. Ehi, sed... Non dimmi meglio, mandavi, non parlo. Quosque tra... Ego quoque. Abutere, Catalina. Abutere, Iosia, pazienza. Abutere. Oh, abutere, no. Abuteris, pazienza mea. Io sias. Es nova versio, ius orationis. Quando ergo furoris te tuos, no seludet. No seludet. Quam ad finem se se frenata iactabit audacia. Nil Ida. Nocturni silenzi, nil ur Ida. Palazzi presid nescio quid. Abritu sumo. Ego cucoli, minera memoria mandaveram. Se ego memoria mandavi ante decim, duodecim annos. Ah, duodecim. Ah, bene, ergo, ego unum abeba Ida. Anum. Cum memoria mandaviter. Ergo adducat est bona memoria. Se tu ne totum memoria mandasti. No, primam paginam. Ah, primam paginam. Primam paginam. Spinus ego.
Se rego, tanto numero portase ante Man... duo si vetre sanos, me mandavi. Grazie Sepulcro, a te, ragazzi. eri memoria mandai. Sed ego fui tempus quo solebam memoria mandare loca iucunda et poetarum et oratorum aliorum scriptorum, ceterorumque scriptorum, et etiam cum essem magister in vario novo solebam tradere discipulis singulis septimanis locos memoria Singoli mandandos. Ida, tibi dita davam dai, no? plerumque sententias, e Dai. eis davam, sempre gratia, hic invenin uper folium, Ah, hoc. ergo. Ah. Ah, bene. Sempre Et gratia. Hic placuerunt, est... placuit. non est quidam facilius potrant memoria mandare, et quia fortasse iam fecerant, antea, exercurat memoriam et quia placebat. Quidam difficilius, sed omnes non nulla di memoria mandaverunt, quod mihi placuit, quia fuit quasi patrimonium commune, non omnium discipulorum, quia omnes ili uniusquiusque anni discipuli memoria mandabat aut paucos locos, ergo coniungebantur quodammodo, mihi placebat hoc. Ida, Et bene, ego et se hic ligimam locos. discipuli ani, totius ani, non... Ita. Plerunque ita manebant, ut credo aduc manent, saltem unum annum. Et ego incipiva mente septembri, sive octobri, hoc facere octobri, usquad mens iunium. Ergo singuli septimanis, ergo. aliquot versus, aliquot sententias, locos. Ergo, vera, idi qui sunt in academia, non es... Unum annum est incipit ab octobre, ergo. Ita, est annus scolasticus, Ita. ergo mense octobri neunte, credo, usquad medium mensem iunium, plus minus. Ergo, plus Sane, minus de novembre. exceptis quibusdam diebus otiosis, Ita. qui exemplificatio tempore natalicio, Ita solent omnes minuta, petere domum, non è? ita. Et etiam tempore pascatis unam septimanam, una settimana scuole amittuntur, scuole unius settimane pretermittuntur. Ergo, sed plerunque ita, hoc est anni tempus. Nisi fallor in citatibus federatis plerunque scuole producuntur usquad mensem maium exeuntem, non? Aliquid Ida, sed simili incipiunt potasit. plus minus et nunc mensi Mens Augusto. Augusto exeunte, ita. Ita est parlum di sin, sed ibi exemplificat etiam Saturni diebus scholae habere solent, Ida, vel sunt scholas habere solent. quidam qui portasse die decimo, sive. Non Ita. sedebamus incipere interim die decimo septimo, et Se funt... depende etiam civitatibus, ut credo, non è? Quia non est... Portase. In ita, qui auto divi exempli gratia californiani incipiunt nescio codie, georgiani alo die, Ida. Se et plus minus sicem peut credo mensi Augusto. omnes intra mensem augustum exeuntem et septembre mineuntem Ida non ne unione. inter ita inter septembre, beh, tu Ida. intelectiti. Ida, Hispania, io credo, mense septembri, Ita, ita, iuntum. qui adux sunt calores mens Augusto ibi. Sae viagitur de celi tempestate, si sunt calores nimis magni, plerunque scolae intermittuntur, ergo serius, initium habere solent. Ah, ergo, Sae, hardicas, ita, anclegere. saltem in Italia, hoc fieri solent. In Sicilia, sempre grazie, ubi sunt maiores calores, serius incipiunt. Ita hic habemus machina ad aerem temperandum. Ita, hoc est verbum. Ergo, quisquis est insultes qui casibus improbe nostris, meque reum debito fine quentus sagas, napses est scopulis et pastus, tibi scripsi vocabulum, pascere. Ah, ita. Pastor ovis pascit, ovis pascuntur. Ergo, pastus est, nutritus est, lacte ferino. Deste, lacte ferarum. Ita. Non è? Est adectivum, ferinus ferina ferinum. Sed, Et dictam, nos iam vidimus hoc, iabis legimus hoc. Ida. Sed, Legimus interrogat. hoc? No, no, hoc os versus, dico.
Legimus iam semel apodovidium, fortasse in primo libro, et vidimus, ricordare, vidimus in Roma Eterna, cum Dido vituperavit Aeneam, Ministine, Aeneas abiturus erat, ius Iovis, summi Iovis, et dito irata est, ut patet, non è? Ergo in petum fecit, in vecta est in Aeneam, et dixit, tu tigridum bibisti, tu abes lapides, Ergo, pectus tuum vituperare. est lapideum, quid? Vituperare significa Reprendere o biurgare, riprendere. ita, reprendere o biurgare, vituperare, Ita, unde ergo. reprensio, brugatio, sive vituperatio. Quam higa loquitur Ovidius, non dum dico. Aliquem, cuius nomen ignoramus, atque ignorabimus usquad finem, quia ut iam vidimus, ut sepe vidimus, non solent inveniti nomina, hominum, Ita. ergo, ne hic quidem inveniemus nomen. Praeter nomina Praeter nomen Caesaris Augusti, ita, Michelotia. Caesaris, ita, hoc est, Ita. pecte dicis. Nomina hominum viventium, tunc temporis viventium, non inveniuntur. Ergo, natus esse scopulis, et pastus lacte ferino, et dicam silices pectus abere tuum. Dicam quid? Pectus tuum, id est cor tuum, abere quid? Quid Silices. est silex silicis? Oblitus sum ut, credo io. Lapis. Ah, bene, lapis. Ergo abes pectus lapideum durum. Ita. Dicam silices, silex silicis, ti descrivo. Si fa lo resta. Femmini generis est. Terze coniugationis. Aspetta, non che vedevo. Lì si fa allora. Masculini generis. Bene, sempre. Masculini, ita, silex silicis. Ergo, genus lapidis, dividixi, no? Lapis. Ita. Ergo, et dicam silice spectus abere tuum. Ergo, Ovidius non pulchre loquitur, deoc viro, deoc omnium, non Ita, plusium fortasse è? ita fuit alius amicus qui eum, come dici, eum non con altos Qui et est omnia consolari. servit, ita. Quid è fuit, Ovidio? Quid est Ile erit Ovidium? Ovidius plus minus ve essicut infans, cum dicit, tu non me consolatus esse, ergo. Aliquantulum, vel homo dolens. Sed iam vidimus, Ita. unum alterum ve Carmen fortasse, quibus Ovidius invectus est in amicos inimicos, notitia dicam, Ita, amicus. ministine? Ita. Ita. Ergo, hic est... Ah, tipo dixisti, ego audivi aliquid, quidam dixit es hoc vocabulum anglicae, amicus, Ita, significat amicus te, prego, dici. bene, hoc ergo dixerunt Friendenemy, friendenemy. Qui dixi. hoc Friendenemy. Ita, es mixtura ita interutrunque, non è? expectes et debuit esse Pluralis, hoc literati est, ita. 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 Ebbene, hoc est. Ho fatto questo video di hoc. Viro de hoc homine, verba facit. Ida. Frenita, singolare, ita. Bene, pur credictum. E qui Ida, dico, ho Vidius, capito Ardi. perché sei iscritto. Ho Amicus tuus, an inimicus. Ai. Ergo. Quis gradus ulterior, quo se tua porrigat ira restat? Quis gradus ulterior? Estenem al gradus, non è? In primis, est hoc, consentis? Ita. Ergo, quis gradus ulterior, id est, hic gradus mali, gradus, come dicam, ita mali, malevolenzie, quis gradus ulterior, quod aliud malum restat, quo se tua porrigat ira, quod mi cupias accidere,
Quod mi exoptet. Ita. Quis gradus ulterior restat, quo tua irra seporrigat irruat. Ergo, quid amplius queris, mi mali? Aspetta, che significa porrigere? Porrigere. Porrigemi il bellum tuum, ossia questo. Porrigere potrebbe significare Ita dare. est offerre, est dare, est extendere, porrigere, tradere, manu extentasi, manum extendendo. Porrigemi librum tuum. Porrigere. Ic est quo tua seporrigat ira, quo ruat tua ira, quo se tua porrigat ira, ita quo ruat, corruat tua ira. Ita. Quid meis cernis habesse malis? Quid Quindi meis cernis habesse malis? Non è est versus sexus. vabbè, qui due meo scherni se besse malisita. Ita. Vel quid cernis abesse, quibus rebus. Meis malis. Ita. Non ne tibi videor satis cumulatus malorum? Oppressus? Ita. Barbara Metellus, et inhospita litora punti, cumque suo borea menalis ursa videt. Me videt. Me tenet. Me videt. Tellus? Aspetta. Tellus Cum barba. maenalis. No, cae. Ah, bene, cave. Tellus ponti. Tellus Barbara. Vide, Barbara Tellus est un barba. vocabolo. Barbara Metellus Se videt. tellus femini Et generis. ita. Ah. Terra. Tellus, ita. Femminis generis. Ah. Tellus Barbara, regio Barbara, me videt me tenet, non è? Ita. Inhospita litora ponti. Mi venissini qui sit litus litoris, non è? Ergo Ita. Ides. litera inhospita ponti. Inhospita. Qui non dant. Come le dica, ma... Ospi? Come le dica l'ospital, ma... Ospitium. Ospitium. Litera querunt ad hospitium, hospes hospitis, hospitalis in hospitalis, hospitium hospitii. Commodo vocatur, il mare nigrum, Grecia, commodo vocatur. Pom? Valetiam latine, Sì, principato. come lo indicato il Pontus. Pontus, vide, qui ti scrivo. Vediamo Ah, è ripetuto frutaste. in lingua greca, nunca. Ah. Pontus euxinus. Che significa euxinus, ex lingua Ai. greca? Cogita, Deoxinu. cogita, cogita. Est vocabulum confectum. Hoc modo, vide? Benitex. Tibi scriptiale, quindi. Bene. Sed parsinus. Quid est hoc? Qui è Xenos. Oxenos. Angelon lache demoniois, come dicit in Atenas? Oxenos, hospes, ita, hospes, peregri, advena, ergo, Xenos. xenos, ita, Barbaros. ergo, euxinus est pontus hospitalis, qui bene accipit hospites, euxinus. Ita. Ah, Et bene. Ovidio hic dicit litora inhospita. Qui a fortasse cogita de nomine, et dicit hoc nome non est bene positum, bene excogitatum, qui assunt litora inhospita. Fortasse tantumoro ile es adsuetus locis divitioribus, Commodioribus, dito, divisoribus, divitioribus sic ut dom de Roma, domum. et se Verisimilitur. fortasse his barbaris pidatures locus optimus. Fortasse, ita. Quid Ah, mi for Euxinus, Ita. ergo sum barbe. Bene, hoc de nomine.
De viris, de hominibus qui tunc tempore vivebant, non multa scio, ut verum fateat. Ide Senti. quod non ita multum habemus, non è? Cioè, i Latine, disordini. fortasse non ita multa avemus, ita qui, non erant gentes quae Latine. uti solebant ita, uti solerent in lingua latina. Ergo. Sed, vidiamo se qui dicito videos, qui fui testis, et esse fides ei abenda, non anobis. Fortasse. Fortasse. Hoc Ah. dixit video sip se pretetto in pretetto carne, Ida non? dixit sed iterum videtur modum excedere. Ida. Qui dixit quod fuit. Ali qui dixit quod videtur virum. Verum non esse. Devino, de flumine, Fortasse de non capillis credo. regentibus frigore. Sed Frigore omnia regentibus. haec fidi possunt. Ergo quod tibi Ergo, vitum nescio est. purum credam me. Va, ultu test, Josias. Barbara Betellus videte, litora inhospita ponti, et ursa Maenalis cum suo borea. Ursa est solita ursa, id est Ursa major, erit quaest ita. Vocatur Maenalis quia sic vocabatur mons Arcadie, id est Maenala Maenalorum. Est mons Arcadia, et Callisto, nata est in Arcadia, illa femina quid eindem mutata est in Ursam, et tum in stellas, ita. Anche Potet fabulam legas sanct regre fabulam, ita. apportet mihi quod Callisto. iam saepe numero Ida mihi. in venibus, ita. Primum mutata est in Ursam, deinde in sidera, in Ursam Bene, Majorem, hoc scribam. ita. Est etiam in fabulis Ide sidera. suris. Sì. Vel it sed stamen invenitur Callisto sic vocatur illa est femina ergo hic Maenalis qui aut tibi dixi Maenala est Maenalorum est mons Arcadie et illa nata est in Arcadia Ita. bene abet et Borea est nomen venti Ita. qui aquilo quoque dici potest ergo bene abet ucusque nonne Ita. Nulla mihi cogente fera commercia lingue. Omnia solliciti sunt loca plena metus. Ergo nulla mihi cogente fera commercia lingue. Qui dicito videos. Aspetta. Vera commercia. No, nulla mi cungente fera commercia lingue. Fera est ablativus. Ah, ita. Cum gente ferra. Bene. Nulla commercia linguae. Ergo, Ovidius, loquiturne cum illis? Ah, non, ergo. Aide. Aliatuntur lingua, ergo nulla mi sunt. Cum is hominibus, cum gente fera, commercia lingue. Non locum readem lingua. Ita. Nulla mi cum gente fera, commercia lingue. Commercium lingue. Ita. Omnia loca sunt plena. Cuius rei? Omnia loca sunt plena metus solliciti. Ita. Timoris solliciti. Deste qui affert. Qui sollicitat, metus qui sollicitat, non è sollicitus est participum perfectum, vel perfecti. Omnia solliciti sunt plena loca metus, comparatio hic. Utque fugax avidis cervus deprensus ab ursis? Et cincta montani sunt pave tamnia lupis? Ergo, ut subiectum. Ut fugas cervus deprensus ab ursis avidis, Ita, aut cincta, pavet, et ut, pavet, cincta, pavet, ut pavit agna cincta, qui es pavere, pavet lupis montanis. ita, agna cincta lupis montanis, qui sunt in montibus, ergo cervus fugax, quia deprensus est ab ursis avidis, agna timida, terrorea, fecta, capta, oppressa, quod cincta est lupis. Montanis et famelicis, sic ego, ego Ovidius se comprat cum agnus et cervo, sic ego
Belligeris agentibus undique septus terreor hoste meum penepremente latus. Sic ego? Beligeris, quindi Sic ego significa est bello. adiectivum, belligerus, belligera, belligerum. Qui gerit bellum. Tuttavia, liquid debebat esse sicut bellum, beligeris. Sicut Bellus. etiam dicimus penniger, sed hoc esquirit penna, sive Ita, laniger. ita, qui Suppidimus. gerit, qui Laniger, Belliger, ita. Che deve essere Belliger a Belligerus? Aspetta. Laniger. Ida, Ci vediamo. Penniger, Ita, qui gerit Pennas, no? Le ministine. Ida, sed hoc vidi in lexico. Quanto vidimus Penniger? Forse in non era in In Phaedro vidimus Fedro Lanniger. ita Vidimus Lanniger. Laniger ita de ita agno non è in favola del lupo e tagno quid ic dicit belliger belligera belligerum belliger bene belliger belliger recte connectati Nossumus dette admonuisti. ecco sumus vestigeres. Sed quid non simus nescio, sed quid Ovidius dicat intellego, tu intelligis? Sic ego dicit Ovidius, te? Quid existi? Quid dicit Ovidius? Qua in linea, de qua Sic ego linea nobis. belligeris agentibus undique septus terreor. Bene, sic ego terreor agentibus belligeris, ed Ita, septus, undique septus, undeque ita, ita, est quod vidimus in pretérito carmine, non è? Qui dicite, sunt barbari, ex id a qui Sauron solent etis transire. basis kingitur Ita, ite. ita, qui solent transire Danuvium, non è? Istrum, Ida. et, bene, bene, ergo. Sì, che oste premente, oste pene premente, ablativus absolutus quid? Latus meum. Eita, sunt ic in propinquo. Pene premente, latus meum, neutri generis. Bene, Ida. abet? Ida menes abet. Aliquid interrogandum, non possumus spergere. Tergere possumus. Bene, quidem. Es ne Bene. paratus ad legendum? Ida. Fortasse primum tici mapulas. Ita, ac de causa, dixi, es ne paratus ad Ida, legendum? sed memini anno preterito cum scolam abebamus, memini me mapulas non abuisse, atque nolebant Ah, cum apostula, ego tibi mittam. Ida, non nunc habeo, sed anno preterito mapulas non abebam, atque nolebam tibi Nemini. abire meministi, atque Ita. ducebam omnia, et debui expectabam finem, et fuit longissima sententia. Flane memini, flane memini. Mox perficemus librum tertium. Bene, quidem. Non manent multa. Intra 2 settimanas. Ante tempus Pascale. Perficemus. Ita. Ergo, perfighiamus librum tertium. Ita, ita, certe. Et tibi legendum est versu 15, nunc, si paratus es. Ida. Sperato sum. Fortasse. Bene. Utque sit exiguum poenae, quod coniuge cara, quod patria cario pignoribusque meis. Ut mala nulla feram nisi nudam Caesaris iram. Esne Caesaris an Caesaris. Caesaris. Caesaris iram. Nulla parum est nobis Caesaris iram ali. Et tamen est aliquis, qui vulnera... Est interrogatio? Non è? Ida est Nuda interrogatio. paro bene, bene. Se non ne... No, qui est parlum dissimilis apud me ordo vocabulorum, ma fle causa, Ah, bene.
Men ut mala nulla feram nisi nuram caesaris iram. Nura parum est nobis caesaris iram ali. Tamen est aliquis qui vulnera cruda retractet. Solvat et in mores ora diserta menus. In causa faciri cuius vis, qui vis licit esse diserto, et minimae vires prangere quassa valent. Sub ruere es arces et stantia moenia virtus, quam libet ignavi praecipitata premunt. Non sum Quam ego libet? quod... Quid? Quam libet. Quam... non ho capito qui libet. Bene. Non sum ego quod fueram, quid inanem proteris umbram. Quid cinem saxis bustaque nostra petis? Hector erat tunc cum bello certabat. At idem vinctus ad Aemonios non erat Hector equus. Mequoque, quem noras olim, non esse memento, ex illo superant aec simulatera viro. Quid simulacra, ferox, dictis incessis amaris? Parce precur manes solicitare meos. Consiste. Nora significat noveras. Quid? Noras significat Ita, novet. noveras. Ita. Sincopes. Ita. De subis ita. Sincopes et quae alia vocabula appunt quod dixisti esse sincopes. Sicut amasti pro amavisti. Scum Ah, cadit sillaba in medio vocabulo. interrogasti. Ide, Ita. sai hoc non lo loci morac. Ita. Mi interrogasti. Ergo. Bene, leggisti. Utsit exiguum pene, quod coniuge cara, quod patria et pignoribus meis cario, ut mala nulla feram nisi nudam Caesaris iram, nuda parum nobis Caesaris iram aliest. Bene. Ut sit exiguum pene. Sit pars parva pene, exiguum pene, no? Pars exigua, minima, parva, pene, quei, quid, quod, careo, quibus rebus caret, Ovidius. Pignoribus. Caret varis rebus, in primis coniu, Aida, non vidi ita, in superiore verso. coniuge cara patria et pignoribus. Sequid sunt Ita, carere comunque caso coniungitur. carere coniungitur cum dativo. Ablativo. Ah, ablativa. Ida. Careo coniuge, cara. Ida, infans Careo patria, practicare. latinus. E careo pignoribus mei, sic pignora, sepe vocantur pignora coniugum fili. Si dice che forse significa omnes res caras. Ergo pignus pignoris est vocabulum. Neuter generis. Terze declinazioni sut patet. Pignus pignoris. Ergo sempre pignora amoris sunt fili, ex epigrazia. Hic significa res caras. Ita. Ergo. Dicamus esse minimam penam carere coniuge dilecta carere patria et patria e carere ceteris rebus. Dilectis. Ut mala nulla feram nisi nudam Caesaris iram. Nuda paro nobis Caesaris iram ali est? Ergo, dicamus esse minimam penam quod dixi, et dicamus me nulla mala ferre nisi quid? Nisi nudam iram Caesaris. Nisi iram nudam Caesaris, ed est Augusti. Dicamus hoc. Ida, Ira. sicur dicit iram nudam esse. Puram id est tantum iram Caesaris. Ah, Duram et et nihil alium. nudam. Ita. Ita. Hoc est. Liquid sim Dectabo esse. dicere possum sanguine. Ita. Parum mali est nobis nuda ida Caesaris? Quid? Rhetorice interrogat. Quid rhetorice interrogat in verso qui sequitur? Ah, Nuda parum parum est nobis nobis Caesaris. Caesaris ira nuda mali. Ah, bene, ergo, ira nuda Caesaris, esne parum mali.
Nobis, ita, tibi videtur parvum malum, parum mali, no? Genitivus partitivus. Nuda idea Caesaris, minor ita videtur. Et tamen, quamquam non est parvum malum, nuda idea Caesaris, tamen est aliquis. Iste, quem, ovidus alloquitur, est aliquis qui vulnera cruda retractet. Et solvat. In mores meos ora diserta. Tamen est aliquis qui vulnera cruda retractet, Iosias. Qui vulnera cruda, ides vulnera nondum, vulnera duc viva, ut iadicam, quae nondum clausa sunt, quae nondum Sanguis. coiberunt, non? Ita. Quae aduc aliquid sanguinis manant. Ita. Ergo est aliquis qui vulnera cruda retractare. Id est renovet, retractet, tangat, vulnera, cruda, ergo, dolor percipitur, non è? Si tangimus, si retractamus, si renovamus, cruda, vulnera. Ergo, tamen analisi quis est, qui vulnera cruda retractet, et qui solvat, ora diserta in mores meos, id est? Qui solvat ora diserta in mores. Qui solvat Ora os diserta disertum, est non loquit, desertum, non disertum. loquitur tantum de ore, sed Ita, de loquitur ore. de facie sive Non, etiam. de ore, hic locumur de ore. Quid est non desertum, sed disertum. Quid est desert, est adictivum. Disertus, diserta, disertum. Et Ah, sempre es. gratias est Carmen Catulli, qui dicit disertissime. Romuline potum, et alloquitur Ciceronem. Ergo disertus significat Facundus sive eloquens. facundus eloquens, optime, optime. Ergo est amen aliquis qui retractet vulnera cruda, et solvat os disertum in mores meos, id est reprendat me. Ida. Quiutatur ore diserde diserto, ut dixisti facundo, eloquenti, ad me reprendendum. Contra mores meos. Bene. In mores meos, hic significat adversus, non è? Qui ha ut sepissime vidimus in cum accusativo, interdum significat adversus, contra, sicut impetum facere in aliquem, in vei in, in aliquem, ergo non essere res nova. Sed, dicito videos, bene abet? Ita. Ergo allocutor quandam qui potuit ei retractere il quod vocat vulnera cruda. Cruda, ita, qui Deo Ovidio male loquatur, Rome verisimiliter. Ah, bene. Qui, vides, SM. in primo verso, qui insultes casibus nostris, aliquis, aliquem allocutur, qui deridet, ovidi casus, ovidi sortem, ovidi dolores. Bene, nunc sto come video, nunc es causa cuore Ita, sit de dovemus ira. defendere poi, ita, quia hoc est inicus. Iste est inicus. E qui dadit Ovidius. In causa facili, cui vis licet esse disertum? Et minime vires possunt valent francere, possunt francere causa. Quassa. Quassa. Ergo, in causa facili. Causa est quo, id quod agitur in foro, in tribunali, non è? Causa. Ita. Ministine? Causa orazi. Ah, ita, ita. Vedimus in Roma Eterna si fa allora. In causa facili, cuivis licet esse disertum? Id est? In causa facili. Cuivis licet esse disertum? Est casus? Cuivis? Est casus? Escasutativus. Bene, ergo, si causa est facilis, Iosia, in causa facili, cui vis viro licet disertum esse. Omnes sumus diserti in facili causa. Si causa est facilis, omnes possumus facunde loqui, quoniam est facilis per se Bene, causa. ergo nunc sum dissertus quod
Quanto facile è accusare Ovidio, mette un obiurgare, un riprendere, sed. Aida ergo dixit quod possumus come le dicam probare possumus demonstrare populo vidium esse malum ed est nobis facile et populus Quia iam consentit de damnatus nobis. est, quia iam damnatus est, iam ergo. Facile est dicere Ovidium esse improbum. Visus est in exilium, ergo. Non est difficile. Cui vis, dicet esse disertum. Etiam minime vires, et minime vires, id est etiam minime vires, possunt quid? Possunt frangere? Quassa. Ita, ex quo verbo quassa. Quattere. Ita, possum frangere res quassas, res que iam sunt quasse, id est fracte. Ergo, Aida, codiam. si sia liquid iam fractum est, minima vi potes frangere, id quod iam fractum est. Ide, codiam plus Ergo. in esse consentiunt populi antequam orationem adiem. Ita, iam actum est. Ergo hac de causa dicit quasi. Ita. Sed, immo Pergamus, subruere est arces, et stantia mea virtus. Quam libet, ego abio, tu abis, quam libet, nisi fallo, scripsi, ego abio, qui libet ignavi precipitata premunt. Tu abis, quam libet ignavi precipitata premunt, non? Ita. Ergo, virtus quid est? Virtus es medi vocabulum Fide ad. qui scriptum est, aspecta, subruere est arces et stantia menia. Scimus, ego scio tenta a leggere vocabulum virtutem, sed intellegamus versum. Hic dicit, virtus est? Ergo id quod versus dicit virtus. Certe. Virtus est arces et moena stantia subruere. Subruere. Ergo, sì, quid dixit in pretérito versum, minime vires possunt frangere quassa. Ergo, ec non est virtus, quia. Qui Ah, vis potes ergo, hoc facere. id non Virtus est quid virtus est? nescio librum adiquid non quod non es magni pondris. Certe, recte dicis. Ergo, dicit Ovidius, quid est virtus? Virtus est ruere, subruere, destruere, ficere ut corruant, quid? Arces. Et menia stantia, hoc est virtus. Ida. Non aliquid quodiam quassum est. Ida. Et precipit. Qui libet ignavi, ego abio, id est omnes ignavi, vel quam libet ignavi, etiam ignavi, possunt quid? Possunt premere precipitata, id est res precipitatas. Ida. Possunt pedibus premere. Res abalis destructas, precipitatas, ergo non est hec virtus. Ida. Hoc faciunt ignavi. Virtus est efficere ut res corruant, destruere Ida. fortes arces et stantia menia. Ida. Ego non sum quod fueram, dicit Ovidius. Non sum qualis eram, quod fueram. Ida. Quid in anem proteris umbram? Cur in anem proteris umbram? Deus et orator. Gratias. Ida, ad preterito hoc nondum fuit dicendum quod nimis. Ah, ita, ita, ita. Ergo, non sum quod fueram, ergo cur proteris in anem umbram? Cur conculcas proterere, terere pedibus? Cur pedibus teris conculcas in anem umbram? Ovidius dicit esse umbram. Ida. Non Quod hominem, dixit iam chiaro. se mortum fuisse. Eta. Propter auxilio. Eta. Quid cinerem saxis et busta nostra petis?
Quid significa tic, sicutantia significat Significa cur, anna, cur, curve. ita, cur, petis quid. Simulacra. Ita petis cinerem et busta nostra, id est sepulcrum, bustum est sepulcrum, bustum busti. Aspetta, ubi. Ego sum in verso vicesimo sexto. Quid Avicitimus. cinerem saxis bustaque nostra petis? Digebam in versu trecesimo primo, ubi Ita dicit. animadverti, simulacra. Interdum poeta si ve oratore solent, est quaedam repetitio. Dicit Ita, iam id. vocatur anafora, ita. Cicero dicit. Quid nocturni silentipara, Ida. quid ita, ita. Ida. Multi poeta etiam malis linguis, in lingua italica sepe fit, credo etiam in lingua anglica, non? Ida, Ida saper. Ad Dante, ab Dante, me legitur. Per me si va Etiam nella città abur. dolente, per me si va tra la perduta gente. Cum hominus, homines, Homo? Homines? homines, orationes faciunt, etiam incivitatibus vedarti solent Ita, verbi. ita. Est ad excitandos animos, quod ammodo, ad animi attentionem capiendam. Te dico, Iosia, te sceleste, te puer pessime, aliquid simile, Ita, te etiam grazie. meministine cum fuisti hic fuisti hic Georgiae cum petivimus ecclesiam dixi. Ita, memini, Etiam memini, memini. ile Ita pastor, sacerdos, ita. Ita. E etiam tibi dixi, non nisi fallor, ed est ego, hoc intellexit est. ide quod saepe numera dixit. Ita, ita, recte admones. Est in vetura in carminibus, in orationibus, ut recte admones. Ergo, cur, tibi dixi, bustum busti et sepulcrum. Ergo, cur petis saxis quid? Cine? Cur petis cinerem Ita. saxis Cur saxis petere, non sicut canis, vabbè, lupus dentibus petit ovem, ita lupus, ei. dentibus petit ovem in famiglia romana, non è? Ergo hic, il vir qui impetum fecit in Ovidium, qui in vectus est in Ovidium, petit saxis, ergo saxamittit, no? In cinerem et in sepulcrum Ovidi, qui Ovidius dixit esse mortum, tu dixisti. Ita. Non è? Ergo in cinerem, quid petis cinerem et busta nostra saxis? Hector? Erat Hector, qui sei Hector? Hic sunt Hector nomina. est Eta. dux Troianorum. Eta, dux Troianorum. Hector erat Magnus, cum certabat in bello. Hector tunc erat Hector, id est Magnus dux, cum certabat in bello. At idem victus ad Hemonios non erat Hector equus. At idem Hector non erat. Quis non erat idem Hector? De quo Hector loquimur nunc? Est Hector dux Troianorum, sed non erat Hector, cum? Non erat Hector, ad non erat idem Hector vinctus ad equus Haemonios. Ergo, non è, conosco dicere, non è. Quid ita fuit Hector ille Magnus dux Troianorum in bello, setame non idem erat Hector, cum victus est ad equos Haemonios. Ida. Quid accidit? Quando mortus est Hector? Mortus est come Quis inter fecit eum? Achilles. E quid fecit Achilles postquam? Dicit hastami. Ita, et quid fecit Hector interfecto? Postquam interfecit Hector. Posquam Eius corpus, eius cadat. curru traxit Ergo, vincit corpus Hectoris ad equos Haemonios. Equi Haemoni sunt, equi curri Achilles, dicuntur Haemoni, quia
Achilles ex Thessalia, venerat, quetiam aemonia, dicitur. Ergo, equi aemoni, qui assunta equi Achilles, qui ex aemonia, ex Thessalia. Venerat. Ida Non è? pulcra dici. Ita. Ergo, quocum se comparat Ovidius? Cum? Comparat cum Hector. Cum Hector, non è? Tung fuit Hector, tung fuit Ovidius, cum Rome vivebam, tung fuit Hector, cum in bello certabat. Sed non idem Hector fuit vinctus ad equos aemonios, non idem Ovidius est in exilio hic tomis. Ida. Me quoque, quam ergo nora solim, non esse memento. Id est? Explanami hoc. David turres et facitur. Mequoque, ergoque, mequoque quem olim noveras, non esse memento, ergo. Grammatice quid est memento? Memento, esne imperativus Dico utorus, ita, ita, ita. Si dico memento mori, ex sempre gratia, quod sapientiquitus, dicebatur. ida. Memento mori, ergo. Memento come accusativo et infinitivo. Memento me quoque non esse, quem olim noveras. Ida. Ex illo superant hex simulacra viro. Ergo? Hac simulacra superant aspetta. Ex illo viro superant hac simulacra. Ex simulacra. Me ministri quid sit simulacrum simulacri? Ida. Sicut Simulacrum immago, nobis sicut mago fantasma, non? statua. Eta. Etiam ida E sicut etiam muta. fantasma, ed est manentantum spiritus, ed est, iam, non est il vir. Ita simulacrum Fantasma. Hectoris in Ita. simulacro. Enea, ita, lecte admonis. Ergo, quid simulacra feros dictis in cessis amaris? Iterum quid significat curri, dest? Dixis liquid significat cur. Ita, quid significat cur? Ergo, quid dicit hic? Ovidius. Ergo, Cur. sì, ergo, Ovidius dixit esse simulacrum. Ida. Nunque interrogat, cur? Cur in cessis amaris dictis, ergo cur simulacra ferox, in cessis Cur dictis tu amaris. ferox? Qui è simulacrum, simulacri, ergo simulacra hic est pluralis. Cur tu ferox? Simulacra in cessis. Ah, ida. Dictis amaris, quid est sic in cessis? Mi chiedere? Ita, cioè dictis amaris, id est? Dictis communaliter dicam amarus est Acerbis. acerbis ida sicut Ergo, via quid ferox tu via significat? ferox Ita, ergo. nemenos dirigisse vocabulum in illo capitulo. Ita, ergo aggredi, reprendere. Ita. Cur simulacra, tu cur tu ferox in cessis amaris, acerbis, dictis, verbis. Simulacra me, quod manet mei. Ida. Cur sic me aggressus es? Parce precor manes sollicitare meos. Id est? Bene, precur parce manes meos sollicitare. Precor ut parcas, id est, parce precor, desine, precor, quid, sollicitare, Manes meos. manes meus, quid sunt manes? Manes sunt di domestici di No, penates. no, lares, penates sunt di Ah, manes pate, penates manes sunt pares. di mortuorum, ergo Ai, ai, penates, ita, ita. lares et manes. No? Umbre mortuorum. Ergo, chia, Ovidius di, tu dixisti, ipse dixisti. Ovidium esse mortum. Ergo, loquitur de simulacris, de manibus, non? Quedam paulum interrogabo de eis versibus, nimis procedamus at quae nimia sit tibi copia.
Scribendi, Iter fere quinquaginta versus numeratis ita fortasse preteritis proxima versimus. scola scola tantumoro paraphrasi me demos. Va, mi devi mus in primis utrum scripturus si somnia. Sed, quid dic dicit Ovidius? Nos legimus plusquam triginta versus. De quo argumento loquitur, Ovidius? Num de iem hic loquitur? Non. Bene, loquitur de quodam viro, et videtur esse epistula quaedam quam tantum Esne vir idor mis. probus? Eta, Non esne vir probus? es probus. Cur, quid Imo faci? est. Quod utiam dixisti purtasse male loquitur de Ovidio. Sed hic Ovidius dicit eum habere potestate mad vulnera cruda retractandum Detractandi, ita. retractandi Vel atque vulnera cruda retractandi, sine preposizione. Ita, vel ad retractandum vulnera cruda. et contrarium atque hoc facit ergo hac de causa Ovidius nunc comprema. Quibus sunt loci quidam communi, quibus Ovidius communes, quibus Ovidius utitur ad unc amicum describendum. Exempli gratia, quid Deo dicit in primis versibus? Primis Quibus intellegamus eum statim esse improbum. bestiam dicit eum natus esse apud scopulos Bel atque es copulis ipsis, ita. vivere et Bibisse, possius, ita. vivisse lactem ferinam Lac ferarum, pies lactem. neutri generis lac, ita. Mel. Lac ferarum, recte dicis, et quid aliud dicit? De corde, de pectore. Atque digite ides lapideum. Eta, pulcre dicit. Et Ovidius, loquitur etiam de loco, in quo vitam degere cogitur, nonne? Ita Quibus, digite cum quibus bestis se comprat? comparat se cum agno et lupo atque E cum ita agno, nude. non cum lupo, cum agno, vel cum agna, a lupis septa, Ida non non cum agna, ita. Et cum? cum cervo et no, come lo Ita, cum dico? cervo, Ida cum cervo tursis, de sed prenso a quibus. deprenso abursis, non lo dire cum cervo tursis compra. Eta, qui est rectum, hoc Res rectum bene dictum quadra est agnus et grammatice. lupus. Credo bene se habebunt. Non. No. Quid virtute dicit? Bene, dicit virtus non es res. Virtutem non esse? Dicit virtutem non esse rem quam facile facitur, facile fit, in osce. Quae Et facile fit, quae res quae facile invenitur, ita. facile fit, exempli gratia, non est virtus destruere moniam quae iam es invalida sive. Iam quasata. Ita, recte. Virtus ergo est? Virtus ergo est arces, sive Integras arces, ita, et stantia integras mene, arces, nonne? atque, come dicam, monia dura, Valida meni. ida monia dura destruere. Ida. Recte dicis. Et cum quo duce se comparat? Cumperat se cumperat cum Hector, qui olimpuit prae clarissimus hoc vocabulum dicere bene nequeo prae clarissimus tunc abecillio es interfectus atque tractus abequis hae monis. Ita, emonius, ita equis emonis. Ida.
Eita. Rectedicis, rectedicis. Bene, abet, aliquid interrogandum, io sias. Minime. Quid facturus est, odi? Nescio, purtasse, Paraphrasim scriptura. ida hodie praphrasim scribam quod nullo ora nullo crass Natura surgere. ida sed crass non Ita, crass cras, ita est die solis, erit die ida solis. sed Ita. ego se levam scribere Antes quod non quam. habeo cum le dicitur irur instrumentum quo uti solemos ad excitandum ex omnis. Orologium excitatorium, quidam dicit, Ida, orologium ex excitatorium. ida. Non habeo ergo scripsi patri soleo interum Ah, scribere me quastam. surga, me ita, Ida, ergo nunc pater est factus per orologium excitator. fece facere ita, Sed usare integro. hodie mane nescio cur nesque uterum profiteratur. Nesque cur non tam ture Non surrexit. bene functum est orologium excitatorium. Ergo dixi, ego volo surgere ora septima. Ed in ille me surrexit ora octava. Ille me ex pece fecit. Ida, ed Ex haberem pece facere, ita. tempus ad. Scrivendo, man, Ida. ita. Plan intelligo. Ida, Vabbè, nunca dixi habebis pateri, nuos dies. portasse hodie scolam cum Roberto habere non erit bonum, quod paraphrasinum edixit, io sia non sum orologium, non semper hoc facere posse. Ita, ita. Va, non li sollecitare, bene, avete bevis nunc duos dies, salutato Ergo, in luna die mozione. neque martis die habemus scolam. Martis die non potero, sed lunedì si vis potero, martis non potero. Iam Bene. nunc dico qui a... Preteria erit dies natalis tomae, martis dies, martis Ah, die. ida. Ah, ida. Complebit quinquagint annos, Ida, ergo... dixit mihi Dixit, ita, ita. semicentenario, manna, dixit. Eita, fere. Ida. Se del lunedì poterimus convenire, si visse. Ida. Ora non apputei, ante Ergo, scuola. quid facies cum toma? Adiquid? Debeo emere donum, non domemi. Adida. Etiam ei dulce quodam parabo. Ah, bene. Libum quodam. Et tom cenabimus una, ut credo. Et tantum rotu Ad quidam quattro quinque intinama. amici, credo. Ah, bene, qui Eita. sunt ergo tu non es amic inimicus et amicus et No. veros amicus. Amicus. Eita, ita videtur. Bene, quidem habet, io sias. Te videbo lunedì, abies bonum diem, et omnes apute salutato. Ita. Bene. Grazie a Stibiago, io sias. Vale a sigitur quam optime. Celestule. Bene, vale, scuoti bene. Vale, sias, vale a Grazie. struco, vale.